Nanglitum ta lapuson ahan chu-ik ma, lake neli kangmoi si tun ponji pu. Ladak ke hem along kelong pon ahan side delo, lahai ke arong mane i pin tame hedi, kedo si ke-ong lahai arong ahan arvo ke hedi. La kopilo pulo tangte thilu arvo, lake sojona arvo, anke dak do kurving, lahai lo, la non kangmoi ponpo la an abang ke hedi. Anke la abang ke dido lahai hedi cham-et, jat-et alang pacharchim et, ingkrung along jo alang pacharchim the hedi, alang klol lapu mati di. Amatsi ingkrung along si pacharchim et lo, la abang ke tun lok anchot lo, non la thilu arvo lahai abang ke hedi, neli ingphrun pon thor thor po jo la abang ke rot ni nangji, kalite apak ason doham po mati di, akangduk akangduk ansi en ponlo, lapen sojona abang ta hedi, akangduk ansi en ponlo. Nanglitum ta chu ke di lason he. So la kurveng abang ke hedi inglit hoi, asapso inglit hoi hoi do. Anke ako non ta kejok dunji aseng hedi, la hem along si cho-e chok lo, laso arong ke hedi. Actually ke-e kali la netum ta hedi, la longle kethok thok do mati di. Amat la longle kethok along nangkedun ajat hedi laso arong abang ke. Amatsi non abang ke arong athe dothu ulo, amatsi non abang ke han along chojok dun me anlo jo. Lahai ke ili Karbi atum along ke hedi, kecho si ke-ong laso ahan ke, kangmoi ahan, kalangdang ahan hedi. Neli ketun ikpik lo lahai ahan ke hedi. Jangthu ahan ta ko-an si tunpo mati. Cho kecho ulo jangthu ahan ta choche pupe. Bonsita la kangmoi kalangdang ta hedi ahut adak kechocho nangji pi anlo. Anke non abang ke neli kangmoi ponpo pulo, do-an ta ne phule along thap pon-et lo, anke la han anta lo, ingti lo, phelo lo, anke manthu la-an lo jo. Anke dali pidun lo, kangmoi ahan along dali pidun long te hedi, ekdom thupik. Lapen ako dovek nangpo dali ke, dali ave pulote neli ke kangmoi ahan ketun thekthe lo. Lasi non abang ke hedi, hala engmoi et lo, anke non ihin athu abang ke ako neli tun ponlo, la dido, dak ta han hedi, bari arlo kopipi han ma la ili kecho-me ahan an hedi dak do-et lo, da nempi sokran to, dido tangho, mora arvo to, sob do-et lo ladak ke, lahai han si cho-me lo. Lasi non abang ke jangthu asapso pilo, harson kelok pasek dunlo, anke laso arvo abang jok un thailo. Ongpik kecheng hedi, ekdom la kerahi along anta hedi dothip, anke non abang ke jolang ro phek an jo. Arji ding-o nangne kekup hedi, alomso ba kup kedet achok, bonsita neli abang ke hedi kup chek lo hala akrok the hoi hoi dum dum mati di, mo menme de nangpo matha lo hedi, an alang kapachiti tangdet te hedi, ekdom alang asapso dolang lasi la kup kedet lo lapusi pakreng lo hedi. Anke non la kangmoi ahan along abang neli la menthu, ingti dong menthu si jok dunji pu jalo jo. Bamla menthu abang avedet, la ingti dong menthu abang si dorong me hedi. Lasi non ajon thepikpik ama hedi ingbeng pet pet si neli jok unpo pulo jo. Ke lapen ekdom hener pon-et po. Asapso patha rui rui nangpial hedi. Bonsita la thilu arvo ke hedi, la aning jirje labang ke asapso apak to titi hedi, lasi kerot abang ekdom rot ni lo, kerot pon abang ke hedi. Anke non abang ke la inon jo, neli do-an ta jok thailo, anke non abang ke kemen pu dokdok lo, harson kelok pidun lo, anke la han ta karnu han abang ta kemen thulo jo. Lasi non abang ke neli kejutun ahan an kemen thailo jo, la karnu han abang ta men-et lo, anke labang ke kangmoi ahan abang lo jo. Ladak ingti dong menthu si neli pidun hedi, anke la theso kumbong ta hedi pidun-et lo. La-an chalo.